Сәлем барығыҙға ла. Хәйерле кис. Башҡорт 2.0 проекты сектарындагы тура эфирҙар циклын дауам итәбеҙ һәм артабан алдынғы башҡорт йәштәре менән осрашыуҙарҙы дауам итәбеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта буласаҡ Айһылыу Янторина Дарлес. Ул Швейцарияла йәшәй. Берләшкән Милләттәр ойошмаһында эшләй. Берләшкән Милләттәр ойошмаһы ул организация Объединенных Наций була бит инде русса. Һәм ошо Айһылыу менән бөгөн беҙ осрашасаҡбыҙ. Айһылыу үҙе тураһында ла һөйләр, нисек итеп был ойошмала эшләй, һәм ниндәй проекттар менән шөғөлләнә, һәм бөгөнгө беҙҙең төп тема ул нисек итеп Берләшкән Милләттәр ойошмаһына стажировкалар үтергән. Хәҙер беҙ Айһылыуҙы саҡырабыҙ эфирға. Ҡушылабыҙ. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Сәләм, Айһылыу. Экраныңды борһаң, боралыммы, уңайлымы? Уңайлы. Хәҙер борабыҙ аны. Рәхмәт. Сәләм, Айһылыу. Дөрөҫөн әйткәндә, Айһылыу менән онлайн ғына таныш, аралашҡаныбыҙ бар, тормошта күрешкәнебеҙ юҡ. Шуға күрә һеҙҙең, минең өсөн дә Айһылыу менән был тәүге һөйләшеү буласаҡ. Айһылыу, һин үҙең тураһында һөйләшеп таныштырып үт әле, нисек итеп һин менән Швейцарияла, белеүемсә 2011 йылдан алып Швейцарияла йәшәйһең. Иң беренсе мин үҙемнең рәхмәтлегемде белдерәм килә ине инде ошондай проектҡа мине саҡырып. Мин дөрөҫөн әйткәндә беренсе тапҡыр тура эфирға Инстаграм аша сығам, шуға нисектер ниндәйҙер ҡатмарлыҡтар килеп сыҡһа, ғәфү итегеҙ. Һәм әлбиттә ошондай проектта ҡатнашыуыма мин бик шатмын. Мин ысынлап та 2011 йылда Башҡортостандан Женеваға уҡырға килдем. Халыҡ-ара иҡтисадын Женеваның университетында, Европа университетында уҡып сыҡтым. Һәм шул уҡыған саҡта уҡ ООН-дың бер агентствоһына стажировкаға урынлашып, шулай итеп минең нисек әйтәйек инде, карьера башланып китте. Быға хәтлем һин Сибайҙа уҡының, шулай бит, һәм университетты ла Сибайҙа тамамланың. Эйе, мин Сибайҙың Башҡорт дәүләт университетын, Сибай филиалын тамамланым. Менеджмент организация факультетында. Беҙҙең бигерәк тә шәп уҡытыусылар, бигерәк һәйбәт коллектив булып сыҡты. Һәм әлбиттә шул институтта алған белемдәр ул киләсәктә лә миңә ныҡ ярҙам иттеләр. Һәм әлбиттә шул университетта уҡыған саҡта эшләгән проекттар һәм конференциялар ул бөтәһе лә берәм-берәм тип әйтәйек инде бергәләшеп алып килеп, ошондай ниндәйҙер бер дөйөм результатҡа алып килделәр. Әйе, тимәк, шундай мотлаҡ түгел сит илдә уҡырға, һин үҙең бәләкәй тип әйтәйек, ҡалала уҡып, шундай юғары уңыштарың арҡаһында, унда университетта актив булғаның арҡаһында, һин һуңынан ООН-ға, Берләшкән Милләттәр ойошмаһына эшкә төшөргә мөмкинселек булды. Мин нимәгә быны һыҙыҡ өҫтөнә алам, сөнки беҙҙең бит инде күп йәштәр мотлаҡ сит илдә эшләр өсөн йәки уңышлы булыр өсөн сит илдә уҡырға кәрәк тип әйтәләр. Мына һинең ситуацияның да киреһенсә бәләкәй генә ҡалала уҡып та ҙур юғары уңыштарға өлгәшеп була тигәнде мин әйтергә теләйем инде. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, минеңсә, бәләкәй генә ҡалала уҡыһаң, ул бигерәк тә һәйбәтерәк. Сөнки һине уҡыуҙан башҡа бер нимә лә ҡыҙыҡһындырмай, бер нимә лә һинең вниманияңды алып китмәй бер ҡайһы яҡҡа ла. Шуға ла минеңсә, бәләкәй ҡалала уҡыуҙың үҙенең дә ниндәйҙер бер һәйбәт яҡтары бар. Сөнки ысынлап та беҙҙең дуҫтарыбыҙ бигерәк шәп булды. Мында комментарийҙа яҙалар, минең классташтарым, дуҫтарым, университетта бергә уҡыған кешеләр. Беҙ ысынлап та дуҫлашып,
Безнең өсөн уку проекттар өстендә эшләү ул хобби һымак булды. Һәм без шуның белән мавыгып китеп, галәмәт күп энергияны шуга багышланык һәм эшләргә өйрәндек. Бик кызык һәм бик фәһемле һәм шулай ук бик алтынга бәрабәр фикер дип уйлайм. Чөнки күптәр хәзерге вакытта ошында утырган кешеләр дә безнең подписчиктар дип әйтәйек, улар да бит инде миңа шундай һораудар бирәләр һәм интернетта һораудар бирәләр. Кайда укырга инергә, менә балаларыбыз укырга ина яки үзем кайда укырга инам дип, ысынлап та бындай фикердә Айһылу әйткән һымак фикерде әлегә ишетергә туры килмәгәйне. Һәм мин дөресен әйткәндә килешәм, шундай Сибайда уку яки менә Санкт-Петербургта ла, хәтта Өфөләге зур булмаган вуздарда уку, ул зур мөмкинлекләр аса икәненә мин дә ышанам. Һәм шуга Һәм әлбиттә укытучылар да уларның бөтен булган көчләре студентларга бара бит инде. Һәм укытучыларның сифаты бәләкәй калаларда әзрәк түгел. Онда шул тиклем һәйбәт, үзенең эшләренә ынтылып барган һәм эшләрен яраткан кешеләр шул тиклем күп. Һәм безнең менә Адигам Акзамович, Фирүзә Биктимировна, Вилер Ахметович, улар шул тиклем матур укытучылар булды. Безнең ысынлап та безне теге специалист итеп сыгардылар инде. Бик кызык, Адигам Адигович, Фирүзә Биктимировна, алар минең тугандарым. Бик кызык. Рәхмәт. Һәм шулай ук университет кантуля гаилә турында әйтеп китәм. Һинең гаиләң дә, һинең уңышларыңа ул шулай ук йогынты яһайдыр дип уйлыйм, ата-әсә тәрбияһе. Шуның турында һөйләп, үзеңнең гаиләңдән һин нимә алдың һәм нимә тормышыңда ярдәм итте? Зур рәхмәт ул һорауга ла. Менә әйтеп ебәрәм инде. Менә Илгиз язды Айгөл Сәлимянова. Айгөл Сәлимянова ул үзе бер тарих дигәндәй, ул безнең укытучыбыз безне беренче тапкыр дөнья кимәленә, проекттар буенча дөнья кимәленә алып сыккан кеше. Шуга уга ла зур рәхмәтлемен. Рәхмәт, Илгиз. Гаиләмә килгәндә инде, әлбиттә, безнең гаиләбез зур гына гаилә. Минең атайым, әсәем, улар Баймак районыннан икеһе лә. Агайым минең Өфөлә, апайым да Өфөлә хәзер. Һәм әлбиттә, атайым, ул менән әсәем, улар гыйльми кешеләр. Һәм уларның теге тормыш философияһы, ул ни алырга инде? Ул әлбиттә белем алу. Һәм минең атайымның теге әйтүенсә, иң зур инвестиция ул белем алуга инвестиция. Һәм күпме укыйһың, күпме укый алаһың, шул тиклем укырга кирәк. Бер касанда бер урында туктап калырга түгел, гел генә яңы теге белемдәргә ас булырга кирәк. Тип миңа ул шуны өйрәтте инде. Һинең атаң хәзерге коучтар әйткән фикердә әйткән. Шулай бит, хәзер шулай. 25-30 ел элек һәм унан да алда, әлбиттә, ул уны безгә, балаларына ла һәм үзенең студентларына ла гел генә әйтеп барды инде. Ул үзенә күрә коуч, мотиватор дип әйтергә лә була. Бик зур, әлбиттә, атайның шундай һүзләре һинең тормышыңа зур йогынты әлбиттә яһагандыр. Һәм әлеге вакытта һин ниндәй телдәрдә һөйләшәһең, нисә тел беләһең? Бик кызык, шуны һөйләп үтәңсез. Һәм һин ниндәй телдә төп тел һөйләшү теле эшләгән ереңдә? Әлеге көндә мин башкорт телендә һөйләшәм, рус телендә лә һөйләшәм, әлбиттә, һәм инглиз теле, француз телендә һөйләшәм. Кәрәккәндә итальян телен, испан телләрендә аңлаша алам, һәм әлбиттә, ул теге француз телен белһәң, калган телдәрне лә аңлап була. Латин тамырлы телләрен, уларны аңлап була инде. Үземнең эшемдә төп телдәр ул инглиз теле һәм француз теле. Хәзерге көндә мин проекттарны алып барам, Азия, Урта Азия яктарында проекттар алып барам. Онда инде рус теле һәм башкорт телен дә мин кулланам. Шуңа күрә, дөресен әйткәндә, мин үзем дә шул тиклем куанам. Менә Үзбәкстанга, Кыргызстанга барганда, мин ондың
делегаты булып барам һәм ундагы ниндәйдер үзенчәлекләрен телде аңлайм, менталитетты аңлайм, кешеләр белән һөйләшә алам, улар миңа икенче төрле карай. Теге ниндәйдер дипломат, бюрократ, ни кеше тип карамайдар, үз кеше һымак гел генә каршы алалар. Шуныһы, әлбиттә, бик кызыклы һәм бик мин куанып шуга карайм, әлбиттә. Ул ярдәм итә. Тимәк, һинең башкорт теле белүең, һинең онда эшләвеңә, ондагы уңышлыктарыңа ла ярдәм итә. Әлбиттә. Ондагы кешеләр менән ялырак мөнәсәбәткә, үзеңнең командировкалардагы Үзбекстанга, Кыргызстанга барганда, һин командировкаларда барбыр кешеләр менән һинең менән ялырак мөнәсәбәтләр барлыкка килә бит инде ондагы халык менән. Әлбиттә. Әйткәндә, һин яңарак кына кайттың кайһы илдәрдән. Без һинең менән теге арнала үткәрергә теләгәнек бит тура эфирдә, ләкин һин сит илдәрдә йөреп кайттың, ниндәй илдәрдә булдың? Дөресен әйткәндә, был ошо адаккы 2 айда мин Женевала бер аҙна ярым гына булдым шикелле. Унан алда мин бер аҙна ярым Үзбекистанда, бер аҙна Таджикистанда, бер аҙна ярым Кенияла, унан алда Португалия, Бельгия, шул төрлө илдәрдә инде. Һәм безнең проект ул төрлө илдәрдә алып барабыз без ул проектты. Һәр бер илдә әлбиттә үзенең үзенчәлеге бар, үзенең теле бар. Мин күбеһенсә хәзер шул Урта Азия яктарына карайм, әмма ләкин Африка илдәрендә лә еш кына булып торам. Мына бик кызык, әлбиттә, эшең менән ошондай илдәрдә йөрү, ошондай мөмкинчелекләр һәм яйлап кына һинең эшеңә килеп етәбез бит инде. Һин нимә менән шөгыльләнәһең, нимә эшләйһең, нимәнән гыйбарәт һинең эшең? Минең эшем ул нисек әйтәйек инде. Мин менә алдан Башкортостанда нимә эшләй торгайным, нимәне яратып, бирелеп эшләнем, шуның менән мин хәзер шөгыльләнәм. Дөресен әйткәндә. Менә мин яратып, галәмәт итеп торып, презентациялар эшләргә ярата торгайным. Хәзерге көндә лә шуларда эшләйм. Әлбиттә, мин ниндәйдер проекттар язып, теге финанс яктарынан ниндәйдер нимә дип әйтәйек инде, финанс яктарынан ниндәйдер ярдәм һорарга кешеләргә барганымда бар. Теге спонсорство дигәндә инде, теге фандрайзинг дип уны хәзерге көндә атайдар. Уны ла без эшләйбез. Унда төрле нимәләр генә эшләмәнем, менә Башкортстанда нимәләр эшләнем, хәзерге көндә онда мин шуның менән үк шөгыльләнәм. Без проекттар язабыз, әлбиттә. Яңа илдәргә проекттар язабыз. Ул шул проекттар менән теге донорларга барабыз һәм ул проекттарга акча алгач инде шул проекттарда без илдәрдә тормышка ашырабыз. Партнерлар табып, ниндәйдер илдең үзенчәлеген табып, шуны нисек әйтәйек инде, халыкара кимәлгә күтәрәбез. Тимәк, һез шундай илдәргә, башка илдәргә ярдәм итәһегез һәм ошо илдәргә башка байрак илдәр ярдәм кулыгыда. Әлбиттә. Шулай килеп сыга. Менә комментарийларда укып китәм. Шәүрә апай яда һез бик охшаганһыгыз, Эльвира һәм Айһылу. Минең уйлавымча, бөтә башкорт кызлары бер-беренә бәлки охшагандыр. Шулай Бардыр инде. Шулай артабан укыйк. Касан Өфөгә килә икән дип һорайдар. Һин касан Өфөгә килергә уйлайһың? Алла бирһә, июньнең аҙағында ҡайтырға тейешмен һәм августың башында ҡайтырға уйлайым. Оҙағыраҡ отпускка. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына ҡайтаһыңмы? Алла бирһә, шул ҡоролтайға ҡайтырға ниәт бар, килеп сығыр тип ышанам. Әйҙә, ҡоролтайға килгәс һәм ошо теманы ла әҙерәк яҡтыртып үтәйек. Һин Швейцарияла ошо тығыҙ эшеңә ҡарамаҫтан башҡорт халҡының һәм башҡорт халҡының үҫешенә, башҡорт мәҙәниәтенең артабанғы үҫешенә лә ниндәйҙер
үҙеңдең ҙур оло көсөңдө индерәһең бит инде, шуның турала һөйләп кит. Һин әйтеп үтәйем, һин Юлдаш исемле татар-башҡорт ассоциацияһына нигеҙ һалыусы, шулай бит? Әйе, 2015 елда беҙ менә башҡорт татар ҡыҙҙары менән йыйылышып, шул ассоциацияны булдырҙык инде һәм 2015 йылдан алып һабантуйҙар үткәрәбеҙ, Швейцарияның һабантуйҙарын үткәрәбеҙ. Унан алда беҙҙең яҡташыбыҙ Гүзәл Усманова Габе, ул үткәрә торған инде һабантуйҙарҙы. Женева һабантуйҙарын бөтәһе лә белеп торалар, унда бөтөн булған СНГ халҡы килеп, байрам итеп, йырҙар менән, бейеүҙәр менән матур итеп байрам иткән саҡтар булған инде. 15 йылдан алып, беҙ уны 2-нсе кимәлгә күтәрҙек, әлбиттә. Күп кенә кешеләрҙе саҡырып, хәҙерге көндә беҙгә 500 кеше килә һабантуйға. Беҙ аны бер нисә ай буйына әҙерләп киләбеҙ һәм, әлбиттә, күп кенә артистар беҙгә киләләр. Мин шул тиклем ныҡ рәхмәтлемен, беҙҙең артисттарыбыҙ, улар үҙҙәре билет алып килеп, беҙгә ярҙам итеп, беҙҙе шулай итеп, дөрөҫөн әйткәндә, беҙгә ныҡ ярҙам итәләр инде. Һәм беҙ үҙебеҙҙең яҡтан уларға, әлбиттә, нимә бирә алабыҙ, үҙебеҙҙең өйөбөҙҙө лә бирәбеҙ, карауаттарыбыҙҙы ла бирәбеҙ, иҙәнгә лә түшәйбеҙ, шуға кешеләрҙе ҡаршы алабыҙ инде, шулай итеп. Үҙебеҙсә. Эйе, үҙ көсөбөҙ менән, эйе. Һәм белеүемсә, Швейцарияның ғына түгел, башҡа Европа илдәренән дә киләләр ул һабантуйға һеҙҙең. Эйе, беҙҙең Женева, дөрөҫөн әйткәндә, ул Европаның уртаһында урынлашҡан. Һәм ҡайҙан ғына кеше самолет менән осам тиһә, ул 1 сәғәтлек юл ғына. Шуға күрә беҙгә йыл һайын төрлө төбәктәрҙән кеше килә һәм мына былтыр ғына беҙҙең Италиянан кешеләр килеп төштөләр, Испаниянан, Великобритания, бөтөн булған илдәр, беҙ һанап ҡараһаҡ, бер 15 ил булалыр инде, тип уйлайым. Тимәк, һеҙ ошо Юлдаш ассоциацияһы менән ойошмаһында беҙҙең башҡорт халҡының мәҙәниәтен башҡа сит ил халыҡтарына, Европа халҡына күрһәтәһегеҙ һәм шулай үҙебеҙҙең ундағы яҡташтарға һаҡлап ҡалыу буйынса ҙур эш башҡараһығыҙ, шулай бит инде. Һәм тағы ла өйҙә нисек һөйләшәһеңме башҡортса, тыуғандарың менән, һәм шулай уҡ бәлки һинең өйөңдә бер инде башҡортса элементтар, нисек Башҡортостанды һинең йортоңда нимә хәтерләтә? Бына минең үҙемдең йортомда булған кешеләр, улар әйтә алалар, минең йортом ул теге ҙур тирмә һымаҡ. Унда уратып йөрөп була бит инде, теге тирмәләге һымаҡ. 1-2-3 стена ул башҡорт элементтарын, минең бөтөн булған өйөм ул башҡорт элементтарында, дөрөҫөн әйткәндә, эшләнгән. Өй түрендә шәжәрә тора, беҙҙең Бөрйән ырыуының тамғаһы, ҡошо, ағасы, шунан, әлбиттә, төрлө элементтар, мына теге милли кейем кейгән ҡурсаҡтар ҙа бар, ниндәйҙер бәләкәс кенә теге һандыҡта да, бәләкәс кенә шкатулкалар да бар, төрлө элементтар, ҡурай ҙа минең түрҙә тора. Шуға мин әҙерәк кенә һағына башлаһам, шул яҡҡараҡ яҡыныраҡ барып ултырам да, моңло йырҙар тыңлап, ҡыуанып тик ултырам. Өйҙә беҙҙең диван юҡ, беҙҙә урындыҡ. Шуға күрә, ысын дөрөҫөн әйткәндә, мин теге Башҡортостанды, мини Башҡортостанды үҙемдең өйөмә алып килеп ҡуйҙым, тип әйтәйем инде. Көн һайын бал ашайбыҙ, шуға. Афарин, бик шәп, бик ҡыҙыҡ. Һоҡланғыс, сөнки шундай алыҫта, ситилдә мин улай уҡ түгелдер тип уйлағайным, бик ҡыҙыҡ. Ысынлап та, беҙ бит инде хыялланабыҙ күптәр мына тирмә һымаҡ йорт эшләргә, урындыҡтар эшләргә. Һин алғанһың да Европаның Женевала, Европаның йөрәгендә шундай башҡорт
мөешен төдегәнһең һәм Башкортстан һинең һәр вакыт йөрәгеңдә. Шәп, мин бик һокланам буның белән. Рәхмәт, рәхмәт. Әйдә, яйлап та һин хәзер үзеңнең проектларың турында һөйләп үттең. Хәзер менә стажировкаларга күсәйекме яйлап? Әйе, әлбиттә. Менә һин үҙең бит инде ошо стажировкалар ярдәмендә Берләшкән Милләттәр Оешмаһына эшкә индең. Шулай бит, һәм һин бөгөн дә ошо стажировкалар турында һөйләргә теләйһең. Безнең. Әйе, минеңсә, ул стажировкалар һорауы, ул бик мөһим һорау һәм йәштәргә ул ҡыҙыҡлы булырға тейеш микән, юҡ микән белмәйем, әммә ләкин файҙалы булырға тейештер тип уйлайым. Һәм кеше белһә, уларҙың теге информация булһа, улар үҙҙәре ул информацияны нимә эшләргә икәнен һуңынан уйлайҙар инде. Шуға ла мин әҙерәк кенә һөйләп үткәнем килә. Беҙ Берләшкән Милләттәр Ойошмаһы тигәндә бер генә ассоциация, бер генә организация, бер генә ойошманы күҙ алдына килтерергә тейеш түгелбеҙ. Унда йөҙләгән организациялар бар, ойошмалар бар. Уларҙың бер 50-һе ул Берләшкән Милләттәр Ойошмаһына тура тап килә һәм тура улар менән теге ул нисек структураһына инә инде. Һәм менә мине Берләшкән Милләттәр Ойошмаһына алманылар, әммә ләкин теге стажировкаға алманылар тиһәләр. Мин менә беренсе һорауым, нисә ойошмаға һеҙ үҙегеҙҙең ғаризағыҙҙы бирҙегеҙ? Нисә ойошманы һеҙ ҡаранығыҙ? Унда ниндәй уларҙың ниндәй талаптары бар? Уларҙы ҡаранығыҙмы? Нисек эшләнегеҙ? Шуға төп һорау, ул әлбиттә иң беренсе нимә эшләргә кәрәк, ул ООН-дың, Берләшкән Милләттәр Ойошмаһының структураһын ипләп кенә, матур ғына итеп ҡарарға, уҡыға һәм уны иҫтә тоторға. Һәр бер организацияның, һәр бер ойошманың үҙенең талаптары бар. Улар стажерҙарҙы йыш ҡына университеттың аҙаҡҡы йылдарында һәм университетты бер йыл элек тамамлаған кешеләргә мөмкинселек бирәләр инде. Һәм стажировканы шул кешеләр үтә алалар. Ул йәки улар һаман да студенттар, йәки бер йыл элек университетты тамамлаған кешеләр. Стажировканың иң бәләкәй генә срогы инде ул 2 ай, иң ҙуры, иң оҙоно ул 8 ай. Шуға үҙебеҙҙең башыбыҙҙа тип әйтәйегендә әҙерәк кенә ваҡытын белергә, күпме ваҡыт һеҙ унда тора алаһығыҙ. Нишләп мин уны әйтәм? Сөнки беҙ ООН ул бөтөн донъя кешеләренә ярҙам итергә теләгән ойошма булараҡ, бигерәк лояль булырға тейеш бит инде, әммә ләкин стажерҙарға эш хаҡын түләмәй. Шуға күрә үҙегеҙҙең хәлегеҙҙән килгәнсе ҡарарға кәрәк, нисә ай һеҙ объективно тигәндә инде һеҙ ошо илдә була алаһығыҙ. Нисә айлыҡ аренда хаҡын түләй алаһығыҙ. Күпме ашарға кәрәк бит инде барыбер. Бер үк ваҡытта эшләп йөрөргә ундай мөмкинселек булмаҫҡа ла мөмкин. Шуға күрә иң баштан алып ҡарарға кәрәк, нисә айға һеҙ килә алаһығыҙ ул илгә. Һәм әлбиттә ғариза биргәндә бөтөн булған талаптарын яҙырға кәрәк. Бер ниндәй һорауға, әгәр ҙә бер ниндәй һорау һеҙгә ҡағылмай икән, унда ко мне не относится, not available тип яҙырға, иң һәйбәте шуны яҙырға инде. Уны буш ҡалдырырға ярамай. Сөнки буш ҡалдырһаң, унда ниндәйҙер һорауҙар булырға мөмкин. Һәм ниндәй генә булһа ла тәжрибәләрҙе, уҡыуҙы, бөтөн булған информацияны дөп-дөрөҫ итеп яҙырға кәрәк. Һәм әлбиттә һеҙҙең ниндәйҙер тәжрибәләрегеҙ булһа, эш буйынса инде, шул тәжрибәләрҙе Европа талаптарына килтерергә кәрәк.
Беҙҙә менә боролған һайын теге менеджер такой, менеджер сикой тип әйтәләр инде. Европаға килгәндә менеджер ул теге генераль директор Юғары уровенендә, кимәлдә, юғары кимәлдә, эйе. Һәм һеҙ мына һеҙгә 21-22 йәш икән, һәм һеҙ бер нисә урында менеджер булып эшләгәнһегеҙ икән, ул әҙерәк кенә теге һорауҙар булырға мөмкин. Һәм ул һорауҙарҙы теге нисек әйтәйек инде, тап килмәһәгеҙ ул критерийҙарға, ул әҙерәк кенә ҡыҙыҡ булмай инде уже. Ниҙәргә, эшкә алған кешеләр өсөн. Терминология әҙерәк тап килмәй Европа менән, менеджер особенно. Әйе. Һәм беҙгә нимәһен белергә кәрәк? Беҙҙең уҡыу, белем алыу кимәле ул һәйбәт. Һәм беҙҙең дипломдар менән сит илдәргә барырға ҡурҡырға ярамай. Һәм кеше белеп тора ул университеттарҙың һәйбәт икәнен, ҡимәлдәре һәйбәт икәнен. Шуға күрә ҡурҡырға ярамай, ғаризаны бөтөн булған организацияларға бирергә кәрәк. Һәм әлбиттә ул телде һәйбәт итеп һөйләшергә әлбиттә кәрәк инде. Инглиз телен, француз телен. Онда дөрөҫөн әйткәндә 6 официаль тел. Һәм шул 6 телдең күпмеһен, нисә телде беләһең, шул тиклем һинең шанстарың күбәйә инде, әлбиттә. Ә инглиз телен генә белеү етәме? Мин мында эшкә килгәндә инглиз телен генә инем. Һәм әлбиттә эшләй башлаған саҡтан уҡ миңә әйтә башланылар, менә француз телен өйрәнергә кәрәк, француз телен өйрәнергә кәрәк дип. Һәм күпмелер ваҡыттан һуң мин сынапта француз телен өйрәнгәс, миңә күберәк ишектәр асылды. Шуға күрә телдәрҙе өйрәнеү, телдәргә инвестиция яһау, ул бик файҙалы. Тағын нимә файҙалы, ул ниндәйҙер техник хәләттәрҙе үҫтереү. Ул Photoshop булһынмы, InDesign булһынмы, Illustrator, шундай ниндәйҙер программалар, ул әлбиттә һеҙҙең профилде өҫкәрәк күтәрәсәк. Нимәһен белергә кәрәк? Берләшкән Милләттәр ойошмаһына көн һайын йөҙләгән кеше, менә беҙҙең генә организация, беҙҙең генә ойошма, беҙҙең ойошмала 300 кеше эшләй. 350-400 тирәһе. Көн һайын йөҙләгән кеше стажировкаға ғариза бирәләр. Шул йөҙләгән кешеләрҙең араһынан кемде һеҙ һайлап алаһығыҙ? Әлбиттә, кемдер, ул кемдең нейҙәре бар, хәләттәре бар бит инде. Ниндәйҙер, бәлки, волонтер тәжрибәһе бардыр. Сөнки бындай волонтер тәжрибә булһа, ул әлбиттә ул кешене үҙенең нисектер теләп барған урын бит инде. Ул кешенең ниндәйҙәрен күрәтә, нимәгә уның нисек тип әйтәләр әле ул? Мотивацияһы бар. Күңеле нимәгә төшкәнен, күңеленә нимә ятҡаны, шуны күренеп тора. Ғөмүмән, Европала волонтерҙарға һәм йәмғиәт эшмәкәрҙәренә иғтибар менән ҡарайҙар. Ул резюмаларҙа был мөһим графа булып тора. Әлбиттә, әйе. Һәм әлбиттә ул ниндәйҙер ваҡиғалар, ниндәйҙер саралар үткәрәһегеҙ икән, ниндәйҙер ул бөтөн булған нәмәне резюмеға индерергә кәрәк. Һәм әлбиттә ул бөтөн булған ғаризаларҙы дөрөҫ итеп, матур итеп бирергә лә, һәм иртәгә уҡ яуап көтөргә ярамай. Беҙҙең, менә минең дөрөҫөн әйткәндә, ғаризаны мин ғинуар айында бирҙем, миңә яуап июнь айында ғына килде. Шуға 6 ай буйына мин берәү менән дә хәбәргә сығып булмай, берәүҙән дә һорап булмай, бара микән, юҡ микән, минең ғаризамды берәү алды микән, юҡ микән, ул в свободном доступе эленеп тора. Кемгә кәрәк, шул барып, ҡарай ҙа, ниндәй телдәрҙә һөйләшә, ниндәй эштәрҙә эшләгән, ниндәй уҡыу йорттарында уҡыған, килеп сыҡһа, әгәр ҙә оҡшаһа, улар алалар инде. Ғариза электрон рәүештә бирелә бит? Әйе, ғариза электрон рәүештә бирелә, һәм уны
Уны һәрбер оешманың сайтында айырым рәвештә яҙырға кәрәк инде, тултырырға кәрәк. Һәм ул ваҡыт ала. Әлбиттә, ул ваҡытты ала. Һәр бер ғаризаға бер 2 сәғәт ваҡыт үтергә лә мөмкин. Һәм унда улар тағы ла һинең теләктәреңде, нисек мотивационный письмо, теге теләктәреңде ирекле формула яҙып ҡалдырырға кәрәк. Һәм уны бигерәк тә теге шул организация, шул ойошмаға специфик бер ныҡ теге тап килерлек итеп эшләргә кәрәк. Ошо организацияның, ойошманың йүнәлешенә тап килерлек итеп. Әйе, әлбиттә. Әйе. Мына ошо һин әйттең бит инде, менә үҙемә яҙып алдым, беҙҙең уҡыусылар өсөн мөһим булыр тип. Берләшкән Милләттәр ойошмаһы ул бер генә ойошма түгел, унда йөҙләгән ойошма бит инде. Һәм беҙ уларҙы сайттарын табабыҙ. Һәм уларҙың сайттарында стажировка тигән бер айырым мәғлүмәт бар. Әйе, ул айырым мәғлүмәт булып тора. Һәр бер ойошманың сайтында унда теге карьера нидәре мөмкинселектәре һәм стажировка мөмкинселектәре, улар бергә баралар. Аңлашылды. Һәм менә яҙып алдым инде үҙемә университеттың аҙаҡҡы курстарында уҡыусылар йәки бер йыл элек тамамлағандарға был күбеһенсә ҡағыла. Бер-ике тел белеүе бик яҡшы. Мөмкинселектәр ҙурыраҡ асыла бит инде, һәм техник һәләттәр, һин әйтеп киткәнсә Photoshop һәм башҡалар бында мөһим тип яҙып алдым. Әлбиттә, эшһөйәрлек. Барып эләкһәгеҙ бер ниндәй ойошмаға, ҡуш ҡуллап мине өйрәтегеҙ тип ултырып булмай. Нимә эшләй беләһегеҙ, нимә эшләй алаһығыҙ, бөтөн ҡуш ҡуллап эшкә нитергә кәрәк инде, әлбиттә, тотонорға кәрәк. Ул бик мөһим. Аңлашылды. Шунан хәҙер һинең тағы ла өҫтәргә һүҙҙәрең бармы был стажировкалар тураһында? Әгәр кенә Әгәр дә тағы ла өҫтәргә теләмәһәң, һорауҙарымды бирергә теләгәйнем. Беҙҙең ваҡытыбыҙ бармы? Ниҙә? Мына һин, минең белеүемсә, һин Берләшкән Милләттәр ойошмаһында берҙән-бер башҡорт ҡыҙы, шулай бит? Мин берәү генә түгелдер ул тип уйлайым. Беҙҙең бына Өфөнән Регина Таймасова, ул минең бына 3-нче этажда ултыра, мин 4-нче этажда ултырам, ул 3-нче этажда ултыра, минең ул бик яҡын дуҫым. Тағы ла Өфөнән бер нисә кешене беләм. Бер генә башҡорттыр тип уйламайым мин. Беҙҙә бер нисә ҡыҙ барҙыр тип уйлайым. Егеттәр ҙә барҙыр инде, улар шым ғына ултыралар. Аңлашылды. Тимәк, мөмкинселектәр ҙур. Тимәк, телде белеп, матур итеп эссе яҙып, мотивацион хат яҙһаң, һине стажировкаға алырға мөмкинселектәр ҙур була. Шулай бит? Әйе, әлбиттә. Тағы ла әҙерәк һинең эшең тураһында һөйләп үтәйек. Мына һин нисек нисәлә эшең башлана һәм унда нимә менән бараһың эшеңә? Нисек унда мөнәсәбәттәр, кешеләрҙең мөнәсәбәте тураһында һөйләп үтһәңсе? Эшебеҙ беҙҙең сәғәт 9-да башлана, сәғәт 6-ға тиклем, киске 6-ға тиклем, 1 сәғәт тирәһе төшкө ашҡа ваҡыт бирелә инде. Мин Женеваның үҙендә түгел, Женеваның әҙерәк кенә ситтәрәк 10 километр алыҫлыҡта йәшәйем, һәм унан мин велосипед менән эшкә киләм. Шул велосипед менән эшкә киләм дә, рәхәтләнеп тороп, үҙемдең беҙҙең душта төшөргә була. Шуға күрә нисек килһәң дә, барыбер мында үҙеңде рәткә килтереп, эшкә барып ултыраһың. Беҙҙең команда ул бигерәк теге халыҡ-ара төрлө кешеләр бар инде. Менә минең начальник ул Италиянан, минең коллегаларым француздардан да, Кениянан, Греция, Монголия, яртылаш теге француженка, японка, төрлө, Буркина Фасо, төрлө кешеләр, Бразилиянан да бар. Шуға күрә
Деге шундай халык ара атмосферанда үзеңде комфортно дигәндә, үзеңде тыныс тотып, үзеңдең халкыңдың ничек дип әйтәм, теге брендын Вәкилен. алып барырга тиешең. Әйе. Чөнки без үзебез дөресен әйткәндә, без һәрберебез ул үзебезнең илебезнең шундай теге культураһын, сәясәтен, үзебезнең менталитеттың алып барган кешеләр бит инде. Безгә карап, үзебезнең ил тураһында фикер итәләр кешеләр. Шуңа күрә безнең өстебездә шундай ответственность Әйе. бар. Минең уйлавымса, һин был эште бик яхшы аткараһың. Һинең шундай актив тормошың һәм шулай бернисә телдәрне белүең, башкорт халкының нинди башкорт кызының нинди булырга тиеш икәнен һәм матур өлгеһе булып торалар дип уйлайм. Мына Амин шулай булып калһын. Амин. Тагыла бер һорау килеп төште инде. Менә һин стажировка торганда һөйләнең. Стажировкалардан һуң һиңә эште нисек тәкъдим иттеләр? Һуңнан һиңә нисегрәк ошо момент булды? Стажировкалар, минең әйтүемсә, улар 2 айдан 8 айга тиклем булырга мөмкин. Мин стажировканы укыган вакытта үттем. Минең укуым кискеһен була торгайны, шуңа күрә мин иртәнсәктән алып кискә тиклем эшкә йөренем, стажировкага йөренем һәм кискеһен укуга йөренем. 6 айдан һуң, 5 айдан һуң миңа һорау бирделәр инде, һинең теләгең булмас микән безнең менән калырга, безнең менән эшләргә. Безнең ул вакытта бик зур конференцияга без әзерләнә инек. Ул Rio Plus 20 конференцияһы Бразилиялага. Шуңа күрә уларга теге оештырусы, ярдәм итүсе кеше кәрәк ине. Мин шул вакытта эләгеп калдым дип әйтәйек инде. Һәм монан һуң проекттар күбәйеп китеп, хәзерге көндә безнең команда әзрәк кенә зурая башланы. Мына хәзерге проекттың тураһында бер-ике һүз әйтеп китә алаһыңмы тагылымна? Һин ниндәй юнәлеш буенча, нимә? Мин аңлавымса, һин туҡымалар буенча, мына тегеү эше буенча һинең юнәлешең, шулай бит? Ул һәрбер илдең, минең проектым ул башҡортсаға нисек уны тәржемә итергә икән? Инициатива этичной моды тип атала. Һәм ул проект эсендә без һәрбер илдә ниндәйҙер халәттәр табып, ниндәйҙер халәттәр табып, шул халәттәрҙе халыҡ-ара үҫтерәбеҙ. Юғары кимәлгә алып киләбеҙ. Һәм ул туҡымалар, менә Буркина Фасо илендә ул туҡымалар, Кения илендә ул күбеһенсә теге бисер менән эшләр бит инде, төрлө сумкаларда эшләйбеҙ беҙ унда. Үзбекистан, Таджикистан илдәрендә ул әлбиттә ни буласаҡ, нимә тип атала әле ул, ебек. Ебәк, әйе. Шуға күрә һәрбер илдә ул үзенсәлекле ниндәйҙер таланттар табып, шуны үҫтерәбеҙ, ярҙам итәбеҙ. Һәм миңә күп кенә кеше һорау бирә, Башҡортостанға ҡасан киләһегеҙ тип. Ул проект менән беҙҙә таланттар күп бит инде ул. Әммә ләкин Берләшкән Милләттәр Ойошмаһы Рәсәйгә ул тиклем үк ҡуш ҡуллап аҡса бирергә уйламай әле, дөрөҫөн әйткәндә. Әммә ләкин мин ул проекттарҙы нисектер үҙ ҡул менән, үҙ көс менән бирергә уйҙар бар. Һәм мин уйлайым, бөгөнгө көндә үҙебеҙҙең илебеҙҙең, халҡыбыҙҙың яҡты киләсәге өсөн шул ниндәйҙер талаштырыу өсөн мөмкинселектәр бар, кешеләр бар. Ул проектты эшләргә лә кешеләр табылыр тип уйлайым.
Афарин тип әйтергә кала, үҙеңдең көсөң менән үҙеңдең мына мөмкинселектәреңде кулланып, беҙҙең Башҡортостан халҡы өсөн, Башҡортостаныбыҙ өсөн нимәләр эшләгәнең өсөн ҙур рәхмәт. Һәм һин ҙур өлгө булып тораһың, сөнки һин беренсенән бер нисә тел беләһең. Үҙебеҙҙең башҡорт телендә матур итеп һөйләшәһең. Менә яңғына эшең бөттө бит инде, яңғына инглиз, француз телендә һөйләшеп, менә хәҙер башҡорт теленә күсеп киттең. Сит илдәрҙә йөрөп, унда ла башҡа телдәр менән башҡа телдәрҙә һөйләшеп йөрөнөң бит инде. Һәм ысынлап та үҙең йортоң да һинең башҡорт стилендә йыһазландырылған, һәм рухың да башҡорт, һәм хатта экономик яҡтан да Башҡортостанды үҫтереүгә өлөшөңдө һалғасың. Һин әлбиттә беҙҙең башҡорт йәштәре өсөн ҙур өлгө булып тораһың, һәм һиңә артабан да ныҡ ҙур уңыштар теләйем. Һәм мин уйлайым, беҙ һинең турала тағы ла күп тапҡыр ишетербеҙ. Һәм беҙҙең башҡорт икономик проектында ла һин тағы ла ҡатнашып, башҡа темаларға ла һинең менән һөйләшербеҙ тип уйлайым. Һәм әйҙә һинең һуңғы һүҙең, хәҙерге замана башҡорт йәштәре ниндәй булырға тейеш? Әлбиттә, улар һинең һымаҡ булырға тейеш. Һәм шулай ҙа ниндәй теләктәр һинең замана йәштәренә? Минеңсә, заманса башҡорттар, улар күп телде белергә тейештәр, донъя буйлап йөрөргә тейештәр, кешеләрҙе күреп, кешеләргә үҙебеҙҙең Башҡортостан ҡайҙа, ул ниндәй икәнен һөйләргә тейештәр. Һәм үҙҙәренең, нимә тип әйтәйек инде, бына беҙҙең башҡорттар, улар дөрөҫөн әйткәндә бөтә ерҙәре бар. Мин ҡайҙа ғына барһам да башҡорттарҙы осратырға, танышырға тырышып йөрөйөм. Һәм кемде генә осратһам да, шул тиклем матур, йылы кешеләр осрай. Шуға күрә ҡайҙа ғына барһағыҙ да, ниндәй генә идеялар менән, тип әйтәйек инде, ниндәй генә проект менән барһағыҙ ул илгә, мотлаҡ рәүештә башҡорттарҙы күрергә тырышығыҙ. Һәм беҙгә 22-нда ҡунаҡҡа һабантуйға килегеҙ. Һеҙҙә, тимәк, 22 июнь була быйыл. Шулай бит, Швейцарияла. Эйе, быйыл 22 июндә ҡалаһында Швейцария һабантуйы буласаҡ. Ҙур рәхмәт һиңә саҡырыуыңа, ҙур матур теләктәреңә, илһамландырғыс һүҙҙәреңә. Мин бик шатмын һинең менән бөгөн аралашҡанға. Мин уйлайым, күптәр өсөн файҙалы, фәһемле һәм ҡиммәтле фекерҙәр әйттең, яҙып алғандарҙыр тип уйлайым. Ҙур рәхмәт һиңә, Айһылыу. Ҙур рәхмәт. Уңыштар бөтәһе лә, бөтә донъя башҡорттары шулай итеп берләшеп, матур итеп йәшәһен һәм үҫһен тип теләктәремде бирәм. Амин, изге теләктәреңә. Рәхмәт ҙур. Һау бул, мин һинең менән хушлашам. Пока-пока. Һау бул, Хәмәт. Пока. Дуҫтар, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Берләшкән Милләттәр ойошмаһының сауҙа һәм үҫеш агентствоһында тотороҡло үҫеш проекттарының эффективлығын күҙәтеү һәм йоғонтолоғон баһалау буйынса белгес Айһылыу Йәнтүрина Дарлис булды. Ысынлап та иҫ киткес ҡыҙыҡай, шундай һәләтле, шундай тырыш, ныҡышмал, үҙенең маҡсатына ирешеүсе, илһамландырыусы ҡыҙыҡай. Мин бик шатмын ошо Башҡорт 2.0 проекты сиктәрендә шундай кеше менән һеҙҙе лә таныштырыуыма, үҙемдең дә танышыуыма. Ҙур рәхмәт тағы ла бер тапҡыр Айһылыуға. Мына Шәүрә апайға ла мул уңыштар теләйем, ысынлап та уңыштар. Шундай изге эшеңдә һәм изге маҡсаттарыңда һиңә Аллаһ Тәғәлә ярҙам итһен һәм беҙ ҙә һинең уңыштарың өсөн ҡыуанып барайыҡ. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Ошо һөйләшеүгә ҡушылғанығыҙ өсөн. Кем яңы ғына ҡушылды, беҙҙең шундай ҡыҙыҡ осрашыу булды. Һеҙҙе яҙмаһын ҡарарға тәҡдим итәм. Швейцарияла ООН Берләшкән Милләттәр ойошмаһында эшләүсе Айһылыу менән осраштыҡ. Бөтәгеҙгә лә һау булығыҙ, тағы ла күңелле ял көндәре теләйем. Киләһе осрашҡанға хәтлем.